siis ta oli noh seal metskonna kõrval, tal oli seal väike toakene ja kas vist isegi köögiruumi moodi tal oli. Nii et ta elas seal väga ilusasti. See on ikka see suur all maja, mis on seal, kus on mingi kaubast toonud. Jah, jah. Kas siis on seal? Seal samas, teise korra peal, jah. Ja ta tundis mind ja teadis. Ja nii et ma olin väga, väga eas. Ma pean küll kurbusega tunnistama, et ma vist eriti midagi tema eaks ei teinud peale ää suhtumise muud. Ma ei mäletagi midagi. No ei ole meeles enam nii kaua aega taga. Ja siis noh, paigutati mind ümber ja siis tema jäi sinna. Ja. Aga seda ma tean, et ta elas veel tükk aega. Me viimased kirjad saime kas 52, ma arvan. Nii et, ja siis me ei kuulnud enam midagi, aga siis isa sai kellegi teise kaudu teada, et ema suri kas 52 või 53. Ja. Et tolle paikuda kadus. Ja enne seda ta oli kirjutas, et oli jah, tasakaalu häireid, et oli pea oli uimane, et oli raske käia ja niimoodi. Aga siis, kui mina seal olin, siis ta oli küll nii kabe mutikene. Joo, siis ta oli väga tore, nii et ta tegi meile niisugust, noh, tol ajal oli kombeks Vene ametasutust ja me olime ka ju selle Vene allus, nagu praegu olen õhtuti kaua töötada ja neid arvandeid teha, mis tarkame seal kokku ei keeranud, aga me nii töötasime. Ja siis ta tuli ikka sinna, noh, tal oli ju suhtlemise vajadus ka ja meil oli ka ja nii, et see kandri oli haruldane mees ja tänu temale võib-olla see suhe oligi nii hea, nii et keegi talle seal minu teada küll sel perioodil midagi paha ega liiga ei teinud, nii et ta ennast täitsa normaalselt elu. See vanaproua Saar, kes meid siia juhatas. Jaa, Aliide Saar. Aliide Saar, jah. Tema nimelt kirjutab, ta vastas meie nagu üleskutse peale, et kas keegi midagi vanemast teab. Siis tema oli ainukene, kes vastas. Ja siis tema juures käisime eile Vändras, rääkisime. Ja ta rääkis Kandretest, pikalt ja laia. Ja ta rääkis just, et perekond Kandre, või tähendab ära proua Kandre, hoolitsesid vanaema eest ja käisid tihti läbi seal. Nii oligi. Ja mul on muidugi hea meel, et vanaema täitsa üksinda ei jäänud, sest me ei ära läksime. Ta oli, no me ühteist seal, ma mäletan, et Kandre seal midagi korraldasid meie seal. Noored mehed peab midagi tegema, ma ei mäleta, mis see oli, kas see oli kütteega seoses või midagi. Noh, see oli meil kõik lõbu asjaga meil, nagu noortel ikka. Aga et ta... Nii et vanem elu ei olnud nii väga uudis. Ei olnud, üldsegi mitte, üldsegi mitte. Me kartsime, et ta jäi väga üksinda, aga... Ainult vaat minu saatus oli ka niisugune keeruline. Reiumetskonnas siis paigutati mind ümber, vaat kuhu ma siis paigutati. Siis toodi keskusesse siia metsamajandisse toodi ümber. Siin ma siis olin metsakultuuride insener. Hiljem pandi metsaraiefondi inseneriks. Noh, neid kohuseid täitma, mis insener ma siis olin, kohuseid täitma. Ja no siis 7 aastat ma olin juba töötanud peaaegu, siis tuli üks Venema eest on üks Ivan Andreevits, 30 nimi Eesti, aga mitte üht sõna Eesti keelt ei oskanud. No siis tekkis mul temaga konflikt. Kui ma oleks olnud, siis ma oleks seda teada. Kas ta teadis, millisel surnuaia lõi? Jaa, et... Siis läksime surnuaia vaht, nagu ütles ka, et tead sa upu põhjastest, kolmas maja. Ääl jääb ka peale muide. Ma tead. Ja siis nüüd tuli meie tead esimene maja, kuhu sisse läksime ja küsisime, ma olin see Lõmm Harri. No ja see nüüd tõi siis ära metsamajandi töötaja, ta on nagu koos olnud seal Elga vanaemaga töötanud veel ja mäletab Elga isa ja jäime sinna istuma ja siis muidugi jah. No seda ma juba mõtsin, et kuskil ikka olid oletas, aga... Ja üks vanem inimene siis on veel ainukene, noh pidepunkt veel, noh see lubas nüüd minna selle tali juurde, et rohkem nagu ei tea kedagi, kes sellest ajast on metsamajandiga nagu rahvast mõtki. Need oli nii vanad. Ali ja need on kõik üles võtsid ka Halevi selle Vene kalmistul ja nüüd on kividemisilmad, just see pooles kividemisilmad. Kas oled meid nüüd välja vabandanud, et võime siin slinki? Ei, ma mõtlesin kohe, et kuskil jälle olet, et see on tavaline asi.
jah , ei mõtle , kui me küll , et tuleme , et tuleme natuke varem ja põikame , katsume sisse , aga ei , varem ei oleks olnud mõtet . ei , aga ma mõtlen , et me pidime selle , seda . vaata , vaata . mis ta praegu on , Pagerman või ? just , Aaviku jah . Endine oli ta Aaviku jah . see on . Teil oli matused siis ? ja , ja , ja . see on sinu põld kõik , eks ole ? ja , see on meie kartul siin ja meie vili on siin odel . meil ju pigistab iga kandi pealt , eks ole . nagu praegu ju mingisugust loomadele ka toitu ei ole . ainult see on uus siin vahel siin maja , aga need on . seal on autokaraas , et no täna ju see oligi . praegu vaata , mina tulin Virtsu , kui see hirmus lagunemine siin Eestis hakkas 49. no ja see Virtsu mõis , mis sa andsid , ma pidin tooma maki siia , aga siis see mees läks ära selle korra ja ei saanud ja unus mul ära seal . ja nüüd ma vaatasin , et see kassett , mis enne andis , et see on meil ikka vaja . sa pead maki ka saatma . räägi , aga võib vabalt rääkida , ei pea üldse paigal olema . isa kuuleb häält ka siis . ma mõtlesin , et peab päris . Ta vastu , vastupidi , et isa . kõik ikka meie . peale , jah . meid praegu filmitakse ära . tule kaasa , tule kaasa . siia peale , jah . tule kaasa siia , siis sa ei näi . ja , ja . kus pisiku Mari läks ? pisiku Mari läks minema , hakkas kartma ja . Hakkas nutma . ära kooli , aga ära küll , ma tulen pärast . aga ei tohiks rääkida . jaa , nii ta on  nii on see elu läinud ja tänu jumalale . no vot , see on , ega me pole ju nii kaugel elanud üksteisest , aga kahjuks on see asi nii kinni pannud . ei taha Rootsi tulla , Joosepile külla . jah , ma olen küllalt vana ju . ma ei tea , eks näed edaspidi . vaat ma istun sinna tahapoole , siis pole sinna . istub siia ja . aitäh . oh jah , nüüd on rohkem kui aasta möödas , kui Enn meil käis , eks ole möödunud . ma ei tea , kui Enn käis . noh , aga nüüd Enn ja te olete minuga nii palju nüüd Eestis olnud selle aasta jooksul , et . 12. mail . Enn on üksinda , mina ei ole , mina ei ole . 12. me läksime just need lapsed ära tooma , Enn käis . Enn on mitu korda käinud , ta käib ju ametiasjus ja haiglaga . no ma mäletan , et oota , millal ükskord esimene kord . kas ei olnud sadamas kell 10 ? röövlid täna öösi kõrgselt tegid , siis tundsid kõik garaaži lahti lõhkunud ja ühe mehele auto puhtaks teinud ja rattad alt ära võtnud . nii et nad jah tegutsevad . aga kas nüüd nii hull on , et selle tööstuse peale , see on külmhoone ja seal on konservid tehtud veel . ma ei tea , kui meil . valge akendega . Endine Virtsu jaamahoone ja . millal nad seal raudteemaad on ? 67 täit või siis . selle Virtsu . 600 tundi jah , jäime veidikene . omaette ettevõte , mis sellest välja tuleb , aga ei tea . juhatuse kohal võib küll olla . tütarettevõte . tütarettevõte ja Lääne kaluri lipu all . täna ei ole . kõik .
seda eriti, aga siis jäi pooleli millegi. See praegu on siin Enno Klaar on ka. Praegu on niimoodi, et siit kuivastu piirivalve, kui on viisa avatud Eestisse, siis saab ka saada. See on koopia. Kus üles siis saab? Põhiplaan on nüüd jälgitav, keskküle siis rehed osa ja sealt läks siis uks rehalt, kus on raudkivist osa. Ja sajandi vahetse paiku on juurde ehitud veel sigade laut, söödaruum ja täkkutaidki elamu juurde. Aga Muhus, kus kivil on ääretud suur. Praegu võime märgata suurt vahet just Mandri-Eesti ja saarte asusse vahel. Mandri-Eesti on harjunud sellega, et ühes talus teiseni on teatav maa. Iga talu asub nagu oma põldude keskel. Omal... võrk, mida mina tean, et panub kaartid järgi vaadates. Katsu see täna peab olla siin. Siin, alusmüri fundamendi keskuse otses. Küla vahe, jah. See ei olnud siis kellegi konkreetne maa, eks ole? No see on täielikult... No seal on paadist lamba laud. Ega seal öelda ei ole midagi, ikka suurem jaasi. Ümbriksu on väga kaunis niimoodi käest läinud. Me 10 aastat olnud ja et nüüd mina vaatasin Rootsis, kui me käisime rongiga seal. Ei mäletanud, et see on siia. Muu on just see rauti ehitus. On näha, et see täiendus siin külak lühikest aega. Mis pärast? Akkas siin saab kuskil sajandi vahetse paik. Ja need raudkivid korjate siit? Korjate siit, lõhuti ka kohaga. Ehitanud külasti... Aga seal on see uus maja siis või vana ümber ehitus? See üle. Kanglast. Aga hiljem siis hakkas muutuma. Algselt see suur kõrge tanu, mida harjutanud. Mannekkeen siin. Muidugi, et siit ei paista ja Stockholm on samassa suunas. Ja kus te peatute? Nehaadi, palun. Aitäh, aitäh. Ema kaudu mulle. Thank you.
Ega ma ei ole ka ennem siin käinud. Praegu ikka veel kuulide ja kildude eest. Tammi ehitus ei nüüd pooleli, tehaks üks sodi valmis. Ikka see peab olla pooleli. Kas Helga püütab ka, kui see kui on ta päris kõpsine kirja? Väike ehitusosakond, kus siin oote paviljoni. No, siin on kohandatud nii-öelda palvemaja kirik. Need olid siis vanaesa, vanaesa. No võt, Nuhu ju läkski selle venestamise. Oli küll kui sügis, aga ei ole siis, et nüüd oli tal võimad värk. Perenane vajas ikka ka haige, jah, on ikka tadasid kõik siia. Sa vaad? Perenane puutus. Selle pärast ootab, ma ei ole selja. Ooda ka, ei saa istu. See aru saam, tema arvas seda kogu aeg, et siin see praegu. Et see oli siis minu vanaisa venn. No jah, aga... Aga ta oli hoopis minu vanaisa venna poeg. Selle nõu Vassili venna poeg, eks ole. Kaarel oli ju selle, et noh, see sinu vanaisa. Nemad olid venna. Ei, kõle olid venna, tõepi isa, isa. Mehel nagu. Kaarel ja minu isa olid venna. Jaja, aga minu vanaisa oli üks põlgkond vanem. Tema oli... Harali seal oleks teile, see perekonna puhul. Siin maksa siin, mis siis selline ajal... Mis niisugune ka reist tabu? Tahumehed käivad ära selle siin. Me käivad vanasti tundsid palga peal mingit muu või jääb. Vasti kroonedest, nendega ka see sattu. Thank you.
Ei tea, neid, vaata, kas sa saad sellest keelest aru. Mina seal bussi taha. Ma olin enne, ma käisin, kui sujurist tulin, panin siis. Ei ole märk. Siia. Jah, seal on märk. Jah, seal on märk. See on Adamsoni kuju, eks ole? Tema tegi ikkagi need... Rääki ka keemele, kes maha jääle ka peale. Aeg on piiratud, jah, see on. Vaat see asi on, mõtle teile, tulime üle, et kaks päeva, et aega no, nagu peaks kaugus. Ikka olema, eks ole. Aga nüüd hakkab sinna pistama. Lõpub ja... Üks tingimus on meil kohe ees, me peame kella kolmes Kuressaares tagasi. Sellepärast siis on tihe. Rikkumas olete, aga noh, nüüd, aga noh, läks ikka viimaks hästi. Saime kõik koju õigeks ajaks. Kas koer on nii arvast? Vaad meie pübu ongi niuke, kes oskab nüüks. Koer on keelega põhjendus. Jah. Mida ei reaal suks värvimata. Muidu parasti oli just käsil nagu need tööd. Jah.
ümber ehitatud ja nõnda ja meie olime palju asjad paistab ja nõnda siis on nõnda õepoeg see kapten. See on ühte teist nüüd nagu meelde jäänud ja kui me hakkaks rääkima, siis läheks seda ohutult palju aega. Selles suhtes. Aga see on ikka see sama vana koht nii-öelda. See on see vana koht, jah. Mina olen Enno Keldemann. Sugulaseks näitab siit ja ma ei tea, kas teie ka siis siin elasite. Ma ei tea, olen, mis saan. See oli siis, kui olid pulmad mäed. Mäe pulmad. Rootsi vist hakkab ka kommunismi lükkama, ei hakka kommunistid eemalduma, aga Rootsi või kommunid on ju välja kuulutatud sealt. Nüüd on huvitav teada, millal tema jõuab iga uuel, kui meie juba praegu oleme. Tema maksuseadustega ja see on päris huvitav. No, eks me oleme teie. Ja me hakkame kommunismist taganema, ma arvan, kapmaad hakkab sinna poole nüüd kust rühkima, need on mingis eesmärk. Me hakkame kapitalismi poole minema ja, no ja, soomlased, ja kapmaad kommunismi poole. Soomlased ju küsivad, et mis kuradi päralt te peate nii keel. 1920 aastal. Ja siis ta teed. Mis see on, ma ei saa aru. Võõdeline väljastatud talu poja maad, imeni, mis perekond Toome, Toonel. Toone. Aha. Selle loomalaud on elumaja. Ja tere. Aha. Tere. Abiks ja nõuks ja välja nende sugu oli ja need on nüüd seda suure suu osa. Siia pool see parem seks.
vaadata. Kui pärast, kes seal see sain. Aga ma ei ole lastegi läinud mine. Tere, mida sa näed? Sa kukud alla. Elga, ära trügi siin. Natukene sa saad seda panka siit, aga see kõige kõrgem osa ei paista. Ei paista jälle. Ikkagi ei paista. Vaatame. Mis suus? Seda laadi. Saab sellest. Siis ta loksub siin ääres. Jah, loksub siin ääres. See on näha nendest. Siis on kivivelari, väike kivivelari. Kui lubad ära põletada, ma olen ma teed üldes. Panga käsi või? Pikemalt aega või? Eile tulime ja siis. Eile me... Sest siis on külalised. Need on juba Rootsi külalised meil siin. Oi. Kutsa on või nii. Saabumest oli saanud. Kutsa. Jaa, ta tulime nii. Kallis koerad küsitakse 500 rukoel. Ja keegi jätkis tema maha. Eile me otsinud nii palju, kui ta omaliku peab. Ei ole teda omaliku.
Politseiliidukeskus parlament on tänasest alates vaid turistidele. Parlament asub Pinnenhofis, omapärases losside ja kirikute kompleksis, mida kohalik rahvas vajab. See oli halb, et nii palju pingutsime enne sõitma. Ei, noh, olgu neid teha. Kümme aastat ta tegi tegelikult eraettevõtjana. See on jälle see oot, mis homme on veel. Kuule, mis teie on selle kohal nime ka midagi? See on sedamoodi, kuidas jälle... Teab, mis teil tarvis on enne, kui teie temalt küsite, nagu Jeesus kinnitab Matteus evangeeliumis. Tõesti, tõesti, mina ütlen teile, mis teie isalt palute, seda annab tema teile minu nime. Palugem siis meiegi Issanda Jeesuse Kristuse nimel. Vanatestamendi professor, siis see on see viin. Suhteliselt. Kangelast. Ja vaata, kui huvitab, ma olin siis väike poiss. Neljandu esitlaastas. Peamiselt pilvesi. Saja poovihma ja võib ette tulla äikes. Siis. Puhu muud. Me tassisime külameestega vankri peal neid. Sulma saan venelasi kokku. Ja siin oli üks pommi auk. Kõik läksid sinna vee sisse partusse. Uurisel kiriku raamatud kõik järgi ja tuleb veel tema sealt Kaarma poolt. Kaarmal on ka mingisugus nõud. Nii et meil nõusid on mitu sõrgi. Aga me oleme... Teeleed kööbel, kristikeene hirer, tein uivas väga ruttu. Sai pool toorist rukkupanku. Ja lehutab ka. Tone kurgel jälle neli poiga. Suvi saab rohkem toitu.
aga no püüdme siin ka selle liiga. Me otsime taga, teie... Tere! No te tunnete üks teist? Nii jah, no tore oli kohata. Jaa. Aga kus ma olen käinud? See peaks olema siis Eesti Vabariigi esmane rakukene, see Vaba Talu. Jaha. See on nüüd, teeme esimesi sammukesi, et taastada. Kas te olete... Nägin küll, näges meile salule natuke täna tõsialt. Mul oli tõrval kõrval. Jaa, järgi oli nende, ma ei tea, võib-olla mõne muu. Ma... Aitäh! See on ikka vanasti ka suur talu on või niuke hästi majad on seal ilusad. Ja noh, kägil on siiski, noh, nüüd on seal noor peremees majas, aga vahepeal olid seal ju puha naised ja... Noh, aga Aasa papa ütles, et see pidi jooma see mainu. Need roosid vist viskan ka ära. Need on väga nii ära närtsinud, ilu ei ole nendest midagi. Jaa. Siin on olnud 9 aastat kool, jah. See uurin on
ja Kuke küla peal. Nüüd nad naised on vihas, et miks pandi Kuke ranna, et vanasti oli Kuke küla. Just. Nagu nüüd see nimede muutmine on, et nemalt tata, näed, see on Ankrumeis. Seal üle, tuule veski paistab seal kaugel. Üle paremad kätte, et see on see Hollandi veski, kahe veski peal. Jaa, Kõrtsi veski. Just, aga meie oma oli natukene eespool. Seda ei ole alles. Ja Ankru on seal siis selle suure kuuma sees. Jaa, puude sees on. Seal oli Ankru kanja mõises, oli vana isa kodulanja. Aga see oli muidugi talu, nüüd on põllud ekoloosi käes ja temal on ainult talune ja siis laut on pooledi maha võtta. Siin on need. Tere! See on siis... Tere, tere, mida on Helga? Mina olen Leida. Tore, ma olen sust kuulnud. Ja, ja. Põllu selle siin tema juures. Ja. Seda see täna nii... Aga sa ei ennu põle? Ega muud siin põlegi ilusad. Minule ta natuke seda õue. Õunnika see õue siin. Kui Leida... Nii et selle pärast nad ongi... Juhan Krema õde oli või? No me ajasime isa liinud. Endel ära lõikud juba. Jaa, ja vaat siis ikka. Ja aga ma ikka panin tagasi. Noh, ükskõik nüüd me oleme ikka siin. Me käisime palju kohti läbi, muidugi mina pole ju ennem tead neid, aga kõik noh nagu isa liinis, ikka nõude liinis, mitte ema liinis me ei käi. Aga kes suur? Jah, see näeb üsna jube väärja lauda. Jah, see on nüüd aga kõik on see, ütleme 30 aastat tagasi, kui ma sealt Venema reisudest tagasi tulin. Ja. Siis oli veel see nii umbes nagu... Juhus nõukogude värk. Aga need katakad olid palju väiksemad. Joo, joo, no seda metsa ju polnud, see kasemets on kõik kasvanud nüüd juurde, see oli karjad, ma Ankru karjad. See on Leida põld seal, Kostla poole. No siin oli siis üks põik kõik. Aga ma ei tea, või läks see tee siis seda äärtud. Üldse kõinal see vana Leena, see ju ei istutas kuuski. Oma oli palju magus, ma ütlesin, et palju palju suhkru, aga ta ütleb, et see ei ole. Aga sa oled hästi palju suhkrut. Pöörub nii kaua, kuni suhkurt väga kiirelt ei tohi. Vahet vahtu läheb, nii tuleb sulatada, et suhkur ei ole. Jaa, ja siin meil, lasin nüüd seista ja öö ja siis jääb meil, et suhkur oli sulanud. Ja seda saab joosta, Ruotsi saab joosta. Läheksin homme, vaateksin, tiirutaksin. Tehin vaata, mis on tal praegu kõle edavi, mitte midagi, aga vaata, et teeb seal on hitma ju. Ja tuleb nüüd lauba või pühapa või niidama. Kas siin siis kolhoosimehed? Suur, mis lase paalu. Ma võtan oma põl. Korpusemehed tulid sisse ja siis hakkasime. Käru oli meil, mõned kompsud olid käru peal ja tulime tagasi. Ja siis need pahandust kõik hakkasid. No võtta, Einu ta näitas, et sõja ajal olid inimest siin keldris. No me olime seal.
See me eile, selle... eile, eile, üle eile, kui me läksime, siis me seda kindlasti... Kas Neo Kaaren elab ka alles? Ei. Meie olime Neo... No kuidas siis öelda, Neo Joosepi pojal. Joosepi poja. No ega me ei näinud teisi mitte kedagi, kui ainult Kaarel ja siis see naine olid kodus. Ma ei tea, mis selle nimi oli, kui mul meelist läinud. Aga Jaagul käisime Jaagu juula juures ja Nuka. Ma ei tea, kes seal olid, Nuka Tõnu ja seal me käisime. No en tea. Meil on Nuka Ingli järgi. Ja seal me käisime ja Tänavso Ingli juures käisime, see ema Ade oli seal. Tänavso Mihkel oli, Vildid olid jalgas suve aegu. See oli nüüd ka vanapagane moodi mees minu arust. Jah, no, Vildid. Ja punane kampsun, nagu paks kampsun oli seljas ja Vildid olid jalas. Ja, aga suur väge maja, kahekordne maja oli tal ehitatud. Ameerikas oli ta käinud ja Ingel oli oodanud teda nii kaua, kui oli tulnud see vanamisselt Ameerikast tagasi. Ja või lapsi neil ei olnud. Ja kuule vala, kui ma piima jää. Jaa, me jootame. Nad on nii uhked, et nad ei tule. Nad lakvad ka taa. Ma saan ka leivad ikka. Teiste maja, ei ma vaatan väljaspoolt. Et kui õue sealt tuleb keegi? Ma saan väljaspoolt ka. Kes siin edas? Vana isa. Ja tema isa ka? Jah. See on nende maja. Küllab, sest see on, aga ma pean isa käest küsima. Meil on vanad pildid, kuidas pikkus järgi. Sa akende järgi umbes sai välja arvestada. Tervist, tervist. August. Ja siis hakkasin need kive üks aval laskma siis alla sellepärast, et ta kuidas kõik kuruks lõhtu. Kas te olete kaua siin elanud või? Ei, mis ma elan 37 aastat. 37 on täis, jah. Abikaasa mu viis juba ära. 7, jah. Aha. Aga siit see korsten ikka vist läks või? Siis olid mingisugud lõõrid, olid põletamise lõõrid või olid ilmselt... Korsten on ju olemas. Jaa, korsten on olemas. Ülemise osa ma lõhkusin ära, seda ta kukkus juba ka. Korsten on ju olemas, jah. Jaa. Muidu valgust või? Siia vahepeal inimest elasid ka, aga võib-olla, et see on isegi vana pliit ikka. Mina ei mäleta. Siin on mitme Volmer ja mis see... Mis ta oli? Volmer siit. Ja siis olime mitu tükki olida. Vaata, kas teie vastite ladikaid? Ei ole, ei ole. Aga hästi ruttu läheb soojaks. Ja selle esikus ma tegin omal magamistoaks. Siin on ka nüüd ringi tehtud seal. Seda isa peaks kindlasti teadma. Siit. Vaatel, kui meil mehed ära lukusid. Võiks ju olla ju kõik teistmoodi, aga see oli siia käru lõksi või. Okay, yeah.
jah, on siin, mis see post, kus ümber ta, noh, tie. Ja. Aga mul on meeles see kivi. See on kõrtsi, kõrtsi peski siin. Olev ronis sinna üles, tegi pilt. Ja ta on võtnud sealt ülevalt. Ma ei julge ikka hästi minna selles. See on mäda, aga sest või alla sadada. Kuule leida, kas vorsti rohtu saab ka korjata juba. Või vara või ka natukene, aga meil on maimuga külgumeel. Aga anna emale talle. Läksin merene välja, jah? Kes omad on meil on? Kolm hoolt. Siin ei ole. Jäi üle ka. Rukkilille ei ole siin leida. Vili siin on maha pannud. Saab alla minna, alla minna. Otsa ei sõita. Ah, korkead täis on kassad. Kui palju küsikseid maast? See on see sinu onu. Mihkel? Jah, ja minu onu ka. Jah, just. Selle kuulsa Aleksei, kas seda valutama, kes lõhkus ja need plaadid siit ära viis. Vaata, näed, siin olid ju saab, mis nendega teha. Nüüd tulid lõhkusid siis ära ka või? No ei, siis. Ja. Ja vanaisa siis kujutas ette, et see peab siis olema see Ankru talu surnue. Et siia mahub ära. Siia mahub ära, jah. Värsti saab jähtimesed. No, ma räägin Mikali kõik. Kus see raamatud seal luges ja. Ja. No siin nad käisid Jupsalas, tere mehed. Slava taha looja, siis ilmselt Slava jäi ikka siia vasaksusse poole sellest kogusaidustest. No jah, ja vaata siit me ju siis paatiga läksimegi selle öösel, kui meta jäi seal ära läksid. Kes see on saab läpi? Me teile oli siitle paleti ja läksid jõusu välja. Hakkus te siis seal obus? Laine oli ka sõude paadiga. Need sõudsid endel ja mahus see välja. Ja nemad läksid siis selle laevaga, vaat sealt, kus me käisime üle eile õhtul. Sealt mõntust, sealt sõrvest. Ka siin käisi, mis me nägime kotkast siin sellest. Need konna kotkad olid, merikotkad jah olid siin. Ma nägin kotkast. Ma nägin kotkast. Metsa ennal on liimusi ja sabaga. Väiksed konad siin.
siin loss kõik on kinni ka. Noa läheb.